Awzur ɣ ca ism imqqur umr ɣ issun. Cikka Ṛebbi ak sxra wala lli yas ɛql ɣ imaytin. Awzur ɣ ca ism imqqur umr ɣ issun. Cikka Ṛebbi ak sxra wala lli yas ɛql ɣ imaytin. Subḥan Llah, rrezq llan ɣ wawal. Unna iḥdan i lferḥ la ttaln di yiwrastin ɣri. Ur da tggaɣ akd d lɛica xf tukki. Akun s wul-nsen ay ttaran jjib s ɛemri win unawid. Aǧǧan asif atḥan ɣ rasi mulana. Hadi xlfa ay tnnebɣa ɣif unadi n ɣurbi fell-an. Aǧǧan asif atḥan ɣ rasi mulana. Hadi xlfa ay tnnebɣa ɣif unadi n ɣurbi fell-an. Aǧǧan asif atḥan ɣ rasi mulana. Hadi xlfa ay tnnebɣa ɣif unadi n ɣurbi fell-an. Zur ɣ caṭam n Ṛebbi ɛalim. Iwarz ma d lxir n cabu lmxazayn imqqur mulana. Wazur ɣ caṭam n Ṛebbi caxin uẓar. Wa ya Ṛebbi sumɣa hda car tuga wras tɣara n iẓuran. Wa ya mulana ur aɣ taǧǧayt ɣufi. Adin amalay di teɛdaq ṛṛuḥ adda wras qiman ur illi. Ciga igunan yitna d aksalin, ciga igunan yitna gerzin ad ur tenḍiya mulana. Ciga igunan yitna d aksalin, ciga igunan yitna gerzin ad ur tenḍiya mulana. Ciga igunan yitna d aksalin, ciga igunan yutna gerzin ad ur tenḍiya mulana. Waǧa smut ɣwayla ma ytiniɣ. Kamal. Aǧa smut ɣwayla ma ytiniɣ. Hadi nɣimi ur iṣlaḥ lḥbab n ur iliqan mnafaq. Am uɛeṭṭar ay iɣllan sselmiyi. Akwa innan iwḍ yana deg udin ɛqli guni ɣader. Am uɛeṭṭar ay iɣllan sselmiyi. Akwa innan iwḍ yana deg udin ɛqli guni cirran. Adda ur diwi xelmerḍa ma yttirim. La tagud ɣadi ifaru la ma ɣer taddart ur iqqim ar mṣar. Adda ur diwi xelmerḍa ma yttirim. La tagud ɣadi ifaru la ma ɣer taddart ur iqqim ar mṣar. Wallah xelfa ccix. Ismuni ḍaɛud ɣibi. Waya wekkan arg mjhud ayna yitri ddixer mɛawan. Iwi-d lḥal arg mjhud fell-anun. Wa min ddayab suq ḥaga lḥsab n wulmerḍa sayt wammas. Wa dawr di wixcak jibin uɣurun. Wa ma sndi xad ɛumr xaṣṣa kidda d asnin ixi carḍ-iyi. Hadin illa yifla zulati urɣiwin. Wa dawr tiwi tizgzawin ddugin cawkan tqimam. Alla tirin ayt ujmuɛ ayt wawal. Wa dawr ɣurun ca tqima di taddart n cyuf acti. Issa! Ayt ujmuɛ ayt wawal. Adda ur ɣurun ca tqimim i taddart n cyuf acti saɛ. Alla tirin ayt ujmuɛ ayt wawal. Adda ur ɣurun ca tqimim i taddart n cyuf acti saɛ. Ani xaca Musa ur aɣ-ili qan mnafaq. Anna jmuɛ am wad la ɣisr yi ixẓar iḍa ma yttinid. Ami di taɣur cun gbi al lmaḥal. Waddu ɣer sul ixẓar ččayut iɣudan timɣras ak tiẓil. Adda iḍur ccwala tirin icunaf. Unna izrin ad yawḍ yilli fendadun dar ttalla fell-anun. Waẓil xadar dak taǧan ṭṭarix. Idda meddalu iwarf di ma ya xubar tẓan ara. Hey! Taǧan ṭṭarix. Idda meddalu iwarf di ma ya xubar tẓan ara ufullus. Aẓil xadar dak taǧan ṭṭarix. Idda meddalu iwarf di ma ya xubar tẓan ara ufullus. Zi ma ilga ismun iḍaɛu lɣibi. Wa min daɣ ljazira nikin ziga lḥarj xufur tilin. Wa ccix Dris ad kellfn iḍas lhawa. Tlla ltarut ignna ixṣṣa ad ur tnḍiɛ tifukka. Illa Muḥa ad kellfn iḍas waman. Tlla ltarut i ṣṣnduq ixṣṣa ad iḍrar tinnik s ufus. Wa Lḥsn hara twxrḍ ad ur tunuz. Da tilin ifiɣrawn gat lmjhud ad tamẓḍ iḍa tasarut. Haya cnna iẓil mcilla umɛawan. Wa Ɛbd Rreḥman ad tkellfḍ iḍas ḥdiddan tessnḍ-as iḍ ḥrami. Wa dda ittali mkul tcimi di sura. Wa ǧini kada c-kellfx iḍas lkud ad cml xanna iqqiman. Ɣas atani mn lwiz lala itasus. Ku yiwen digun wxrrur ithewwu g usmun nna tin iwalan. Hatin lbiban da nttaɣul ur innac. Iwar ula tadrist Muḥa qbl ad ifɣ uɣyas. Iwar ula tadrist Muḥa qbl ad ifɣ uɣyas fell-anun. Hatin lbiban da nttaɣul ur innac. Awar ula tadrist Muḥa qbl ad iḍr uɣyas fell-anun. Ani xaca Musa ur ax-ili qar mnafaq. Hanna jmuɛa mwad llax isr yi ixtar iḍa ma ittinid. Amu izar amcik xtarat lmaḥal. Wa di zdi yakd lkiyan ixṣṣa ad afn ayenna yas irawul. Wa g lɣnmi yakd lɛnz illa ittiẓil. Wa bu ṣṣkar ur da ittiri uḍbib aksum nna ɣ at iḍarran. Wa xtar lmal imci meẓẓi ak ttiẓil. Unna isɣan ad ɛql ad awin abrman ttalla fell-anun. Mjdan smutur di wssur ak tḥanut. Unna iddan ad yawi catin ula d as ɛql anna ikka rruḥ. Wa tɛeṭṭrḍ ay aksum lla ddur kukut. Umrin gwaya lyawi ittay taddart s sin iselwacu. Awrin gwaya lyawi ittay taddart s sin iselwacu. Ad ɛeṭṭrḍ ay aksum lla ddur kukut. Awrin gwaya lyawi ittay taddart s sin iselwacu. Zima inga ismun iḍaɛ ulɣifi. Waya wkala lmjhud ayenna itriḍ ddixal mɛawn. La frraḥ xadda ida d ttafar qurun. Waju mnnawin buqsu g mjhud ad txirḍ awal aqurar. La frraḥ xadda ida d ttafar qurun. Waju mnna jahd lɛtiri sidda dak smɛna wal ur iẓil. Isḥaq. La frraḥ xadda ida d ttafar qurun. Waju mnna jahd uḥadaf isnna dak smɛna wal ur iẓil. La frraḥ xadda ida d ttafar qurun. Waju mnna laṭyasiyat lutub n suri lli ma ur tissin. La frraḥ xadda ida d ttafar qurun. Waju mnna win Ɛbd Llaṭif idda dak smɛna wal ur iẓil. Ɣan ddhb illan ɣur-s lammas n wacal. Maca wallah amc ur tgiḍ lfqih iṣḥan tasin cwa. Waman! Waya wkan amc isni tactinix. Wamc ur illi ɣur-c ddmyaṭi tmazirt awal uma ittawi. Ṣṣelṭan Ɛbd Llaṭif. Amc isni tactinix. Amc ur illi ɣur-c ddmyaṭi tmazirt awal uma ittawi. Aya wkan amc isni tactinix. Amc ur illi ɣur-c ddmyaṭi tmazirt awal uma ittawi. Ani xaca Musa ur ax-ili qar mnafaq. Hanna jmuɛa mwad llax isr yi ixtar iḍa ma ittinid. Waxsi ɛquli rak qimar gwammas. Hanna tinid ad tcemd i ca imaziɣn ssna wala ṣili. Hanna nɣmis am tamnda da tusaman. Wag tamssuman da liɛari a wid iɣran ssaraɣ tḥurrid. Hassan idayat tawidi ay twammas. La tgud xadda itarm namusa ya dikr uɣuyi. Ya fell-anun. La tgud xadda itarm namusa ya dikr uɣuyi ya fell-anun. Hassan idayat tawidi ay twammas. Da tugdɣ ad ay-tarm namus, ad ikker uɣuyya fell-aneɣ. Zi ma inga ismun iḍaɛ ulɣifi. Waya wkan ar imjhud ayen da yi-triḍ lli xir mɛawen. La ferḥeɣ ad axdiɣ rcagayt waddur. Wa min nta yad ṣid xufi xerri zzirf iskran ay tirix. Wa izmurin iɛedda lweḥc ɣurun. Yiwi-d lḥaǧa n sbṭa-yas ixi di lkarṭun n leɛmaṛ-s. Yiwi-d lḥaǧa n ayen da ɣif nxillan. Wa Ɛebderreḥman Adris d Muḥa Usɛid Amẓaw kan inefxannun. Iḍ-a illan ṛṛma issaɣan nnican. Awa tenna yufrun xsat kinni yawna tettut iɣersan. Acan! Issaɣan nnican. Awa tenna yufrun xsat kinni yawna tettut iɣersan. Iḍ-a illan ṛṛma issaɣan nnican. Awa tenna yufrun xsat kinni yawna tettut iɣersan. Lɛezz!